Ma come faccio questa volta che mi puoi inventare Che solamente non sbagli e che non mi puoi lasciare Che a me era il sole e che non era vero Che anzi è manata là già tradita Non devi andare ti prego almeno fammi parlare L'ammetto che hai sbagliato ma non puoi fornicare Perché ti amo e tu lo sai bene Che con lei era vestito il cuore